Diyos maray na hapon po sa indugabos mga tugang. Maluhod po kita para sa Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asiliba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, Aki patin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mi na, an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuoton na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumuotan asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, an Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, iyo po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat, offered by Grace, and Jens Construction. Thanksgiving for family, offered by Roslyn R. Cabanyero. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Eledina, offered by Ofelia Abalon. For Alan, offered by Albaitar family, asin para sa kalag ni Jemson, offered by Liana family.
Matindog na po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton an awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Yesu Kristong kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Maugmang kafiestahan po kan pagdulot kan kagurangnan sa templo. Midbidta an piyestang ini sa ngaran na Candelaria. Puunanta an selebrasyon sa pagbindisyon kan mga kandila. Pakiluwas po ang daranindo. Han sa tuyang mga akolito, tatabangan kita sa pagpailaw. Kung dakol po kamong darang kandila, da ikaipuhan na sindihan gabos. Saro sana kan daranindo, pwede na po iyan. Dangan, pakakuapukan ilaw, pakipasa sa kataid, sa yaon sa likod mo, sa inutan mo, tanganing madali po kitang makapagsindi. Salamat po. Please pass the fire. Mamibi kita. O Diyos, tunay na liwanag, nagpalakop asin kaglalang kandanay na ilaw, pabulusa sa puso kan mga paratubod, an kaliwanagan kan ilaw na daing sagkod. Tanganing ansisay man na binibiyayaan kan banaag kaining mga kandila sa banal mong templo, maugmang makaabot sa liwanag kan sa imong kamurawayan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Mawirik po ako nin agwa bendita para sa mga kandila.
Pakitaas ang mga kandila, awitan taan kagurangnan. Gloria in excelsis Deo. Murawayan sa Diyos sa may dasan, asin sa dagat at Panginoon, sa mga taong marayan mo. Ginoo maumi ka, rinurog yawi ka, sinasamabi ka, pinapangunawan ka, pinapasalamatan ka. Uli ka, katula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos, aming langit mo, Diyos amang makagungan. Kagurang na naging mugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero ng Diyos, aking ka naman. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kang ginawa, pahirapi kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kang ginawa, ako ang sangkong pakimarera. Ikaw na nagtutukaw sa ato ka naman, kahirapi kami. Kay kasanahan bagan, ikasanahan kagurangnan, ikasanahan durog na alam ka. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamulawayan kang Diyos Ama. Amen. Pakipalsok po ang kandila. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sagkod paman, mapakumbaba kaming nag-aarang sa imong kadakulaan. Tanganing, siring na anbugtong mong aki, dinulot ngunya na aldaw sa templo. Gibuha man kaming maidulot sa imo sa malinig na buot. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Aliturya kan tataramon. Si Propeta Malakias nagtaram manungod sa pagdatong kan kagurangnan, na malinig sa iyang katawohan, siring sa kalayo. An babasaho nagpapasabot sa to, na magin andam asin magbago. Taan Diyos, gigibuhon kitang malinig, tanganing magin maninigo sa iya. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Malakias. Nagsisimbag an kagurangnan nin mga hukbo. Ipapadara ko ang sakong sugo sa pag-andam kandalan para sako. Dangan ang kagurangnan na sa indong hinahanap, bigla na sanang matunga sa iyang templo. Maabot ang sugo na haloy na nindong mauwot na mahiling, asin ipapahayag niya ang sakong tipan. Alagad si Isay ang makakatagal, kung mag-abot na an aldaw na iyan. Si Isay ang mabubuhay, kung magpahiling na siya. Hulita makakaagid siya sa makusog na sabon, arog sa kalayo na naglilinig sa metal. Maabot siya sa paghukom siring sa sarong naglilinig, asin nagpapagayon nin plata. Siring na linilinigan nin sarong alahero an plata sa kabulawan, lilinigan man kan sugo nin kagurangnan an mga padi. Tanganing magdarasinda sa iya, kantamang mga dolot. Dangan magiging makawiwili ang mga dolot na dara kan mga tagahuda sa ka-Jerusalem sa kagurangnan. Arog ka itong nakaaging panahon. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Si Isay ining hade nin kamurawayan, siya an kagurangnan. Si Isay ining hade nin kamurawayan, siya an kagurangnan. Magburukas kamo o mga tarangkahan, magburukas kamo, mga kasuanoy na pintuan, tanganing makalaog an hade nin kamurawayan. Si Isay ining hade nin kamurawayan, siya an kagurangnan. Si Isay an hading ini nin kamurawayan, siya an kagurangnan, makusog asin mapangyari, siya an kagurangnan, mapanggana sa gera. Si Isay ining hade nin kamurawayan, siya an kagurangnan. Magburukas kamo o mga tarangkahan, magburukas kamo, mga kasuanoy na pintuan, tanganing makalaog an hade nin kamurawayan. Si Isay ining hade nin kamurawayan, siya an kagurangnan. Si Isay ining hade nin kamurawayan, an kagurangnan nin mga hukbo, siya an hade nin kamurawayan. Si Isay ining hade nin kamurawayan, siya an kagurangnan. Sa pagkana ni tawo ni Jesus, siya nakihirasman kan sa tuyang pagkatawo, asin dinaog niya ang kagadanan, tanganing italingkas kita sa kasalan. Bilang maheherakon, na halangkaw na padi, kinakahirakan niya kita. An ikaduwang babasaho. Pagbasa sa surat sa mga Hebreyo. Siring na anasambit na kaakian mga tawong may laman sa kadugo, naging tawo man si Jesus arog ninda. Tanganing sa paagi kan sa iyang kagadanan, madaog niya ang diablo na may kapangyarihan nin kagadanan. Sa siring na paagi, ilinigtas niya ang mga naging bilanggo nin pagkatakot sa kagadanan sa bilog nindang pagkabuhay. Malinaw ng God na bako ang mga anghel ang tinatabangan niya, kundi ang mga kapag-arakian ni Abraham. Nangangahulugan na dapat siyang maging arog kan sa iyang mga tugang sa gabos na bagay, tanganing siya maging maheherakon saka maimbod na halangkaw na padi sa iyang paglingkod sa Diyos, tanganing mapatawad ang mga kasalan kan mga tao. Ngunyan matatabangan niya ang mga pinagsusugutan, huli ta siya mismo pinagsugutan man, asin nagtios. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, susug ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan mag-abot an aldaw nin paglinig para ki Jose asin Maria, susog sa kadugunan ni Moises. Dinaraninda si Jesus sa Jerusalem, nganing idulot sa kagurangnan. Huli ta nasusurat sa katugunan, an lambang panganay na lalaki sa diri kan kagurangnan. Nagdulot man sindanin atang susog sa hinahagad kan katugunan nin kagurangnan, mag-agum na sa lampati o duwang ugbon na agbaan. Sa Jerusalem, may sarong tawo kaidto na angaran Simeon. Siya matanos asin maimbod sa Dios. Naghahalat siya kan kaligtasan nin Israel. Nasa sa iya ang Espiritu Santo na iyo ang nagpahayag sa iya na dai siya magagadan sagkud na dai niya nahihiling an paraligtas an pinanuga kan kagurangnan. Sa pasabong kan Espiritu Santo, naglaog si Simeon sa templo. Kan an umboy na si Jesus darhon duman kan sa iyang mga magurang sa pag-utob kan hinahagad kan katugunan, kinuasya ni Simeon
asin itinaas. Dangan nagpasalamat sa Dios na ansabi, kagurangnan, tugutin ng magadan sa katuninongan an sa imong surugoon, susog sa imong panuga. Huli tanahiling ko na an sa imong kaligtasan na inandam mo para sa gabos na tawo. Sarong ilaw na magliliwanag sa mga pagano, asin magtataonin kamurawayan sa Israel na sa imong banwaan. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Happy Fiesta po. Kafiestahan kan Candelaria ngunyan na aldaw. Taon-taon, pag Petsa 2 kan Pebrero, minapasiring kita sa simbahan, tangani pong magpabindisyon nin mga kandila. Igwa pong proper title ang piyestang ini. We call this feast the Feast of the Presentation of the Lord. Sa Bicol, pagdulot kan kagurangnan. Jesus was offered to the temple by Mary and Joseph. He was offered to God, even if Jesus himself is God. Nata, dahil nagsusunod po sinda sa lay ni Moises. Sabi kan batas ni Moises, an mato ang aking lalaki, a firstborn child who is male, belongs to the Lord. Kaya mapapansin po nindo, dakol sa mga padita an mato ang aking lalaki. Example, Father Neil. Ako man po, sulong lalaki pero bakong matoa, counted na po siguro yan. Pangtulo po ako, 4 na babae ang yaon sa inutan ko, saka sunod sa kuya. Tigsusunod tapaman giraray sa ibang mga pamilya, ining tugon ni Moises, naan mato ang aking lalaki belongs to the Lord. And so, nag-abot na ang tinalaan na panahon, Mary and Joseph brings their child, their firstborn, a male, to the temple. Kafiestahan kan pagdulot. Mahapot kita, natata sa kalendaryo tangon yan, ang pinili, Petsa 2 kan Pebrero. Dahil ngunyan pong aldaw, ika-40 aldaw poon kan Christmas Day. When you count beginning December 25 until today, today is the 40th. Kaya ngunyan ang piyestang ini, namidbidta bilang Piesta Candelaria. Sa Ingles, ang tataramon, Candlemas. It's one word, single S. Garo Christmas. Dahil December 25, Christmas, February 2, Candlemas. Magkasugpon ang duwang piyestang ini. Ngunyan, nagdadara po kita nin mga kandila sa piyestang ini dahil ang rason, kan dinara si Jesus kan mga magurang niya sa templo, igwa duman sarong lalaki na angaran Simeon. Ang Espiritu Santo nagpasabong sa iya na dai siya magagadan, sagkod na dai niya nahihiling ang prinomesa pinanuga na paraligtas. Kaya si Simeon, maedad na, sarong aldaw, paglaog niya sa templo, binusol siya, pinasabngan kan Espiritu Santo, yaon duman ang mag-agum na Jose saka Maria, kan mahiling niya an aki. Aram ni Simeon, he knew in his heart, iyo ini an Mesiyas. Iyo ini an pangakong paraligtas. And so Simeon takes the child from Mary, carries it, sabi kan Ebanghelyo, itinaas ni Simeon, and Simeon said what we now call today Simeon's Canticle. Saro sa mga pinakamagayon na awit kan simbahan. Ining awit na Simeon's Canticle, hali sa iya. Sabi ni Simeon, pagtaas niya kan aki, kagurangnan, pwede mo nang isubol ang surugoon mo na magadan. Pwede na po akong magadan. Nahiling ko na ang kaligtasan. Nahiling ko na si Jesus. Ang sabi niya, ang aking ini, iyo ang liwanag kan mga nasyon. Kaya nagdadara kitang kandila. Tanganing mapagirumduman kita na si Jesus, liwanag sa kadikluman. Ang kinabanta madiklum dahil sa kasalan, sa kakaratan. Si Jesus, iyo po ang satong liwanag, iyo ang satong paglaom. Jesus Christ is our light and our hope. Kaya lang kadakol po sa satuya,
an nawawaran na nin paglaom, dahil kan mga kadipisilan na hinahampang ta sa buhay, urog na ang mga kadipisilan bilang sarong nasyon. Kaya ngunyan pong Domingo, sa bilog na Pilipinas, igwang sarong surat pastoral na binabasa sa gabus na misa. Ang satuya pong obispo, si Bishop Joel Bailon, pati ang gabus na mga bishop sa bilog na Pilipinas, nagkakasararo po sa surat na ini. Tugutan po nindo akong basahon ining surat para sa sato. Ang titulo kan surat, may paglaom pa daw, may pag-asa pa ba? Surat pastoral ini na nangangapudan sa tuya para sa peregrinasyon nin paglaom, a pilgrimage of hope, ngunyan na Jubilee of Hope. Giraray ang simbahan ta is a Jubilee Church, tanda kaiyan ining Jubilee Cross, na mahihiling man sa lambang Jubilee Church sa bilog na kinakban. Namumutan na banwaan nin Diyos. Kan nakaaging 129th Plenary Assembly kan Catholic Bishops Conference of the Philippines na ginibo sa Archdiocese of Lipa kaining nakaagi pa sa ng January 25 to 27, 2025. Kami na sa indong mga obispo naghurop-hurop manungod sa mga presenteng kapurisawan kan satuyang nasyon. Asin hinahapot ang lambang sarong Pilipino, may paglaom pa daw? Dahil minaagi kita ngunyan sa mga pagkadisganar asin kapuungutan sa atubang kan kadakol na mga kadipisilan, iyo ining mga minasunod. Enot, sa lado kan morality, namamatian ta ang pagkaribong, ang daing pakilabot, ang kawaran nin magiginibo, asin ang pagkawara kan sense of sin. Sa lado kan ekolohiya, nararaya na kita kan mga epekto kan mga kalamidad asin trahedya dahil sa krisis sa satuyang klima. Sa lado kan ekonomiya, yaon ang urog na pagtios na nahihiling ta sa nagdadakol na mga tawong mayong trabaho. Ang paglangkaw kan presyo kan mga barakalon asin mga serbisyo na nagpapayaman sa dati ng mayayaman, asin nagpaparuro kan mga dukha. Ang mga may kapot kan kapangyarihan, nagigipang mas makapangyarihan. Sa lado kan politika, yaon ang iskandalosong paggamit kan mga pondo asin pagsadiri kan gobyerno. Ang pag-ariglar kan national budget. Igwang mga programa laban sa kadukhaan, halagad minapasiring sa culture of patronage. Tanganing ang mga dukha may utang na buot sa mga politiko, asin ang mga dukha gibuhon na makilimos. Yaon ang popularity, political dynasty, mga pamilya na ginibo ang politika na family business. Sa lado kan security and international concerns, nasasaksihan ta kung paanong ang satong soberanya asin ang seguridad bilang nasyon, danay na namimiligro. Sa lado man kan komunikasyon, ginagamit ng armas laban sa katotohan ang pag-utik, ang pagtao kan salang impormasyon, asin ang pagtago kan impormasyon. Asin panghuri, sa lado kan pagpapadalagan kan gobyerno, nagngangalas kami kung igwa pang checks and balances. Igwa pa daw paglaom, sa kiisay kita maduman. Siya saton tapo ang satuyang mga sadiri, asin maglakaw, pasiring sa dalan nin konbersyon. Iyo ini ang oportunidad na dara kan 2025 Jubilee of Hope. Sa tahaw kaining madiklom na sitwasyon kan satuyang nasyon, yaon man giraray ang pagkamuot, na minataros sa kadikluman, asin minaagimadmad nin paglaom, sa manlain-lain na paagi. Enot, nahihiling tang may paglaom sa lideres na may prinsipyo asin marhay ang pamamahala sa gobyerno. May paglaom sa satuyang hobenes asin sa mga siyudadano na daing nagpapabakal kan sa indang idealismo, daing nagpapabakal kan sa indang boto, asin maimbod sa nasyon. Igwang paglaom sa madaling pagtabang sa gobyerno kan mga NGO, civic groups, religious organizations sa mga panahon ning trahedya asin kalamidad.
May paglaom sa local initiatives and efforts na nagpapakusog kan sa tuyang mga komunidad, mga barangay, pasiring sa pagbabago. Yaunan sa tong public leaders, religious leaders, uniformed officers, pati mga ordinaryong empleyado, mga nagtatrabaho, na padagos naglilingkod nin sincero, maski mayong anuman na recognition o award. Sa mga responsableng paagi nin pagninegosyo na nagpuprotihir sa kapalibutan asin nagtatabang sa mga dukha. May paglaom man sa mga tawong sinusugal, bako sana ang reputasyon ninda, kundi pati ang sadiri nindang buhay, tanganing labanan ang korupsyon, asin surugon ang hustisya, asin panghuri. May paglaom sa pagbangon kan mga Pilipino, kada bes na igwang pagbalo sa buhay. Dakul ang mga problema, alagad sinasadol kita na igwa dapat kitang gibuhon. Namamatian mi ang kapurisawan asin pagkaribaraw na minaguyod sa tuya pasiring sa kawaran nin paglaom. Ngunyan na Jubilee of Hope, sarabay tang kuguson ang regalo nin paglaom nagikan sa Espiritu Santo. Pag sinabi pong paglaom o hope, bako sa na ining positive thinking o positive feeling. Ang paglaom gikan sa Espiritu Santo na nagbubusol sa to na maghiro, magtrabaho. Ano man nagawi nin paglaom, any act of hope, hali iyan sa Espiritu Santo. Igwa pong tulong pangapudan, enot, inaapudan ang gabos na lideres, na hangusan an sa indang trabaho, nin sincero asin makidyos na paglingkod. Hangusan kan sa tuyang lideres ang trabaho nin transparency and accountability. Ikaduwang pangapudan, inaapudan ang hobenes na ihiras ang sa indang kanya-kanyang balukag o feather, tanganing tiripunon ang mga ini asin magin pakpak, pasiring sa mas marhay na kinakban. Manindugan lugod ang mga hobenes sa pagbabago asin responsible leadership. Bako sana para sa presenteng panahon, kundi para sa futuro kan nasyon. Ikatulong pangapudan para sa tuya gabos. Inaapudan kita na magpuon sa pagsaksi sa Kristiyanong katukduan asin maging dayupot sa satuyang konsyensya. Ang paglaom, dai madadaog kan pagkatakot asin pagkahurasa. Ang paglaom, ginigibo kitang pusuanon asin talingkas, courageous and free. There is hope, igwang paglaom. Idinudusay niya mo ang satong pagbaklay asin peregrinasyon bilang mga Pilipino, kasabay ang satong mga kasakitan asin pangaturugan, sa tabang kan satong namumutan, Santa Maria, ina nin paglaom, na sa iya kitang antabayan sa satong pagsunod sa dalan ni Jesus, satong kagurangnan. Amen. Para sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines, pinirmahan Pablo Virgilio S. Cardinal David, Obispo kan Caloocan, Presidente kan CBCP. Mga tugang, kadakol po ining mga kagabatan na sinaro-saro kan sa tong mga obispo, pinapasan kan sa tuyang mga nasyon, kan sa tuyang nasyon. Day pa po kabalidigdi ang mga personal tang problema, aram kong stress na po kitang maray kan kadakol tang mga hinahampang. Lugod, ang liwanag kan sa tuyang mga kandila ngunyan na kandelarya, magpagirumdum sa to, na dai mawaran nin paglaom. Do not lose hope. Yaon si Kristo. Siya ang sa tuyang paglaom, siya ang liwanag kan sa tuyang puso. Kaya pag uli sa harong, pakitago po an sa indong mga kandila. Dangan iilawan ang kandila kada bes na mapangadji ka, o pag mapangadji an sa indong pamilya, pag nagbabasa kan Biblia, pag nagdidebusyon sa mga espesyal na panahon kan Adbyento asin Kwaresma, haranina an Kwaresma, ilawan ang mga kandila nindo pag may bagyo, pag brown out, pag igwang naghihilang sa pamilya, kung nag-aagi ka sa kadipisilan, kung nawawaran ka na nin paglaom, kung naghahagad ka nin paggiya kan Diyos, mag-ilaw nin kandila.
Siring kan mga deboto ni St. Jude na nag-iilaw dyan sa kandilaan kada bes na may hinahagad sa Diyos. Mag-ilaw nin kandila pag nagsiselebrar kan mga sakramento. Pwede pong gamiton ang mga kandilang iyan pag mapabunyag, pag mapakumpil. Magsindi nin kandila pag anibersaryo nindong mag-agum sa kasal. Magsindi nin kandila kung igwa kamong kapamilya na naghihingagdan, naghihilang nin makuri. Ang trabaho tapo bilang mga Kristiyano, darhon ang liwanag ni Kristo sa inman kita magduman. Tanganing ini pong sa tuyang kinaban, nababad sa kadikluman dahil sa kasalan asin karatang, paluway-luway tang mahawas. Dahil nagsasaksi kita sa ugaling Katoliko, pag-iisip na Katoliko, a Catholic lifestyle. Igwa pong paglaom. Lugod kita, maging paglaom sa kinaban. Tindog po kita, simbagunta ang tataramon ng Diyos sa pagpahayag kan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo. Buktong na aki kan Diyos asin namon gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya halay sa kalangitan, asin nani laman huli kan Espiritu Santo ki Birhen Maria, asin nani tawo. Ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sa God sa kagadanan asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Darhunta sa Diyos Ama ang satong mga pangangaipo, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, magpahiling sa kinaaban kan tunay na lawog kan kagurangnan, asin magin tanda ning kaligtasan para sa gabos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga may otoridad, dusay na maglingkod sa sosyedad, magkaigwanin kusog buot na magtaram asin magibo, sa ngaran kan katotoohan asin katanosan, asin magsaksi sa pagkamuot ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mapasabungan kita kan pagka makinuyog-kuyog ni Santa Maria asin San Jose, danay na magutob sa mga pagbuot kan simbahan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga ama asin mga ina, magin mga marahay na aarogan kan sa indang mga kaakian sa pagsunod kay Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga namumuotan niya tong gadan, magpasiring sa katuninongan kan Diyos, asin mag-ugma sa gudpaman, kaiba ni Santa Maria asin kan gabos na mga santos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Today is World Day of Prayer for Consecrated and Religious Life. Ipamibi ta po ang mga bistutang religious priests, mga madre, religious brothers, consecrated lay women and men, na lugod magdanay sindang maimbod sa saindang religious vows. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. This Sunday is also Pro-Life Sunday and February is Pro-Life Month. Mamibi kita na lugod pirmitang susurugon ang dignidad kan buhay puon sa sinapupunan.
mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. And finally, today is also day of prayer and awareness against human trafficking. Ipamibi taan sa tuyang kapwa na mga biktima kan pagpapabakal ng nintawo, asin ang mga nagpapalakop kan kulturang ini nin pagpabakal kan kapwa, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, kung yaon kami sa kadikluman, ang liwanag mo magbanaag lugod sa mo, tanganing kami man, magin mga tingraw kan sa imong liwanag. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturya kan Eucharistia. Creation, for to your goodness, we receive the bread we eat. Fruit of human hands, it will become for us the bread of life. Ngayo'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Creation, for to your goodness, we receive the Lord Jesus. Fruit of the vine, the fruit of human hands, it will become for us the Nagbibigay ng buhay mo. At anak na nagmula sa isang tangkay ng bukas, nagbibigay Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang. Magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Ako at malugod kan kagurangnan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, na an atang nadulot kan nagrurukyaw na simbahan, magin maninigo lugod sa imo, ika na nagbuot na an bugtong mong aki, ang daing digtang kordero, idulot sa imo para sa buhay na daing sagkod. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas minas sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Taan aki mong kapantay sagkod paman, idinulot ngunyan na aldaw sa templo, asin ipinahayag kan Espiritu na kamurawayan kan Israel, asin liwanag kan mga nasyon. Kaya kami man na nagdadalagan sa kaugmahan sa pagsabat sa samong kaligtasan, kaiba kan angheles sa sinsantos, nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Kagurangan, Diyos di makahukom. Malangit asin dagat, pano ka sa imo, kamurawayan.
Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkaganda mo kagurangnan, ipinapamarena mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sa kunay Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, gabus na obispo, asin gabus na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, han sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina nin Diyos, Nuestra Señora de la Candelaria. Kaiba ni San Jose, protektor kan Sagrada Familia. Si San Judas Tadeo, gabos na apostoles sa Sin Santos, nakaidtupa, nakapagayagayas sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita, susog sa itinukdo ni Kristo.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkapurunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Daraan liwanag ni Kristo, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Uya ang liwanag kan kinakban, liwanag kan satong puso, si Jesus. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya.
Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Magsimong tapong, buhay na dahil kasakuran. Ikaw tinapay na banal, pinaak para sa mong gabos. Ikaw arap na banal. Itinaos sa mong gabos, inumulin buhay. Jesus nagkagurangan, ikan sa muyang paglaho, ikan kakanod sa langit, ikan pagkakunang kami kagurangan. Ikaw tinapay na banal, pinaak para sa mong gabos. Ikaw arap na banal, itinaos sa mong gabos, inumulin buhay. Jesus nagkagurangan, ikaw nagparangang kadiklungan. Nilipon mo niya, banal mong banal, sa bangketirin pagkamo. Ikaw tinapay na banal, pinaak para sa mong gabos. Ikaw arap na banal, itinaos sa mong gabos, inumulin buhay. Maluhod po para sa pamibi sa hubileyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo, na kami da imapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi, magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daugon kan karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, huli ka ining mga banal na atang na samuyang inako, lubusa an sa imong grasya sa samo, na nag-uutob kan linalauman ni Simeon,
Tanganing siring na siya, day nakahiling kan kagadanan bago siya pinagpakanigong mag-ako ki Kristo. Kami man na naglalakaw sa pagsabat sa kagurangnan, makamtan ang buhay na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po nin ikaduwang kolekta para po ini sa tuyang seminaryo na pigtatabangan. Anatipon po niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot sa 35,970 pesos and 20 centavos. Ang naambagta po sa siring na oras kan misa, 5,348 pesos and 25 centavos. Ang ikaduwang kolekta nag-abot po sa 9,435 pesos and 55 centavos para po ini sa National Bible Sunday Asintada. Available pa man po ang 2025 calendar sa opisina kan sa tong parokya. Sa aga po, Pebrero 3, iyuman po ang kafiestahan ni Saint Blaise. Magkakaigwa man po kita nin Blessing of Throats. Sa Pebrero 3, sa God 5, aldaw nin Lunes, sa God Miyerkules, magkakaigwa po nin Trido o Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa my parish office ang mga kalag na bot niya itong girumdumon. Available naman po ang Jubilee of Hope, A Pilgrim's Guide to the Seven Churches booklet. Para po sa iba pang detalye, maghapot na lang po sa opisina kan sa tong parokya. Mawit mi man pong pasalamatan ng mga nag-donate ka na kaaging semana. Anonymous, 10,000 pesos, 1,000, 500, 400, and 100 pesos. Marie France, 1,200, Balmes Family, 900 pesos. Pinapaisiman po na si Jed Imperial, 27 anyos, Canbitano, Legazpi City, aki ni Edison Abariento Sr. as ni Florentina Imperial, buot mag-agom kay Christine May Cambe, 26 anyos, Candel Rosario, Jovillar Albay, aki ni Rolly Cambe as in Francia Molina. Sinda po ikakasal sa Marso 1, ngunya na taon. Salamat po. Salamat po sa mga lingkod kan simbahan na nagsirbingon yan. Sa indo po sa danay na suporta asin aktibong pagpartisipar. Giraray imbitaran mi po kamo sa aga, Feast of Saint Blaise. Pirmi ining magkasunudan, ang Candelaria sa kapiesta ni San Blas, magsunudan. Sa aga po, mabindisyon kita kan mga lalamunan. Saint Blaise is the patron of throat diseases. Pero daiman kaipuhan na pagmasimba may hilang kamo sa lalamunan. Kung ang lalamunan ginagamit sa pagtrabaho, sa paglingkod, o gusto lang magpabindisyon, imbitado po kamo. Our masses tomorrow are at 6:45 a.m., 12:15 noon, and 5:30 in the afternoon. Tindog po kita. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi, ninda Santa Maria asin San Jose, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, ang Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, darhaan liwanag ni Kristo. Salamat sa Diyos.